Abatuura kuruga omu tauni kanso ya Rwamabondo batahirire ofiisi za tauni kanso barikworeka oku abakozi ba tauni kanso na munonga ba tauni ejenti oku barikubihaho ebituga kubaha sente za PDM. Tukahandiikisa guruupu erikuhika abantu nka 11 hati abandi baaguma nibabiiha omu guruupu yaitu ab'okwahura nibabateeka omu ndiijo nibabashashura nyowe ahabw'obutahura bwangye n'eri izooba naagwa omu muhanda mbayo. Ahabw'okwetomboita oku, ofiisi ya rdc etaahiire omu nshonga ezi n'okureeba oku baraaraaze omuriro omu batuura obwo barikweta orukiiko. Abataka nimuhurira? Yagamba omukyarakazi na town agent nawe yakikatiriza ati omukyarakazi bamweta nanka Rovina, Rovina atakumanya omushaija noha. Abakwiba sente za gavumenti mwabareeba? Abarikwebembera za sacco za PDM, LC2 hamwe na LC3 bangire okwija omu rukiiko ahi ba kansara batungire ba town agent akakumu kuba nibarya ebituga kuruga omu batuura. Councillors nimunjurira tukashaba report ngu batuhe list yoona erikutunga eya PDM CDA yagitwima tagagituhaga n'omu minutes kirimu. Ba town agent nimukira kugambira kubi abantu baitu. Owaitu n'obu araabe atariho kwonka mwikiinemu kariya akantu k'okugamba kubi. Ku karugira omu bashaho kaza omu ba town agent. Mbwenu naanye nimbashaba. Ibare ward ebaire etaine rubuya ruhango esente zaabo bakaba nibazibaha. Kwonka waaza kubara abantu ba Ibare ahu batandikiire oraba agiireyo kakye emirundi 15 yahikire. Emirundi 15 mwije hashobe eki mwije tureebe mbwenu hariho orugyendo ruhango rukareetera empazi ekihahara abantu benda kubatamisa ekintu byabatama. Ahari miriyoni 651 ezagabirwe omu tauni kanso ya Rwamabondo kwonka eminyeeto neyetombwitwa ngu enagirwe enyima omu ntebeekanisa ezi. Ahabw'okuba twashanga ngu esente abantu nibabiihaho sente, buri muntu yaanagamba ngu nibamuha omutwaro gumwe n'ekicweka kandi ekitakwikirizibwa. Hariho abantu nibagamba ngu nibabiihaho emitwaro etaano. Esente nibagira ngu ku barakuheereze miriyoni obe niyo waashashura. So hati omuntu waamwihaho emitwaro etaano kandi aine okugaruka kukugarurayo esente ezo. Ripoti ky'ekikuri yaakushutamisa aha mutwe gw'omuriro. Egyo esaaha oriyo nooyakawuntingira ebi otaraibire. So garukayo oinvestigatinge up to the grass root. Guruupu ezaafunire niziiha? Ku oraaze kuzibanza nooziiha. Orikujwekyera ofiisi ya mukuru w'eihanga aragiire aba town agent abaihireho abantu sente okuzibagaruza aho n'aho. Ezindi mutatubuuza ku twahika aha titurimu nitutangaara twashanga ngu hariho miriyoni 15 baatugizire ngu esente zikaza zita? Zikahwaho. Ekigyendererwa ky'okuzigabira omu bicwekacweka omu masheeru musheeruzi nitwenda mutushoboorore niki? Omwanya gw'okugira ngu nze omu kihome naasasura emitwaro engahi? Emitwaro ebiri. Atusayininge eziheereza emitwaro ebiri ati kandi waaba otaziheeriize atari kukuhandiika kukutaasya omu sisitemu. Mbwenu nyowe ekyangye kwakuri okubashaba okusaasirwa ahabw'okuba omuri egi emirimo ei turikukora tokaabura kugira oku waanyiizyamu omuntu nainga okamukora kubi nk'ebi twarugamu. N'obu naagamba endimi zoona nkakiza bamaraika, naaba ntaine rukundo nimba ninkora busha. Gashako Michael Tumwakiire.